batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor Bangladeshi ma bonainor murubbi hozorot ól, ulamaye keram ól, nojuwan bái bondú, zibuni talibe elem ókkol asó, onorar mottor salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi hédinna Tunghin aró Nesuiling ar héndilla oinno oinno Ling ókkol héçe zaiyóre toi hotá ókkol hoiyé dé na suke dahá zar. Hotá ókkol hoiyé dé suke dahá zar. Kiyólla onotará noóile bosóror agottún party uggúa bañdó, noóile bosóror ahéri bañdó. Mani keéne hoilé foóila tinzon tákibo. Tinzonor mazé zodi ar uggúa zodi héndilla tará sina funa manúic uggúa zodi Malaysiattún fálana tude amotto góille gai hoilé mokor, híbaré bótti di ar motto party amotto cúru. Bosór ibá fúrai giyé goi. Ar motto ar uggúa noiya manúic golai, yá ar motto hodó party amotto cúru. Toi eén goitté, eén goitté, eén goitté tuáñra hoiyá de fúrai zaibou goi, party no fúraibou. Tunghin tará party no fúraibou. Yá Tunghin tará innin añára hodé polosili ore hodé gorí de. Uggúa fuaye hédinna telifónor mazé mani audio mazé interview lodde héçe sual gorí deri. Tuáñra zibá niki partyr nam diyó, íba hon har átor maddar mazé íba banaiyó de. Íba hoódde ki añára hoóde collective party íba banaiyó de. Mani beggúne intu intu feñça loiyóre manúic hínguri óre banaiyé de. Sóiyi ói wake endilla gorí banaiyé de. Kiyólla hoilé uggúa mani Englandottún aiccé, uggúa mani Amerikar Georgiattú giyé, uggúa Amerikar Chicagottú giyé, uggúa Amerikar Pennsylvaniattú giyé, uggúa Amerikar fónlattú giyé, uggúa Amerikar giyattú giyé, híndilla gorí zai baade manúic híine zai, héçe zaiyóre íba. Hétara honó héçe honó leidar kúla tui giyé zano. Mesal torore beraitó giyé de. Toi beraitó giyé de héçe íba moukar faida tulí dibo. Keén moukar faida? Osó zodi tuáñra zodi kemor maincé, agor se zodi kemor maincé, beggúne niliyóre, innin añára leidar buli hoiyóre bota uraita, duti kúliyóre zodi matár bañdita, mane bazu kúliyóre zodi mani ormika uraita. Toi héndilla goittó buli hétara íba video tuli dibo. Keén? Añáráre dekkóne añárár koume hondilla gorí muhábbot gorér. Toi hétarar ofisor mazé híndin hámic kom, Ingrazor muúntu híndin deháito. Keén? Dekkóne añáráre hondilla muhábbot gorér. Añára hodé mani añáráre tuáñra ki goró, modot goró, añára manúic híinoré kontrol goijjum. Tará kontrak loito. Tungin mani bála gorí óre hotá message cúndor gorí tuñí fúno. Kiyólla hoilé tuáñrattú knowledge íba asé. Agor se zodi tuáñra hoilé ze tará niki Tungin tará hédinna zaiyóre group uggúa kúlile de zaiyóre kemor mazé mani speech diyo diya, maikor muúntu tiyai tiyai óre. Toi añára united gorí, collective gorí óre group íba kúli de hoiyó de. Íba dhai íba baindí de hoiyé de. E dhaiyor mazé zetukkún niki manúic asé hétara. Hétara zodi kemor maincé bátor soón, dicci, fónla loi zodi aiyóre zodi Folostinor maincór dóilla zodi request goittó, añáráre modot do hén goittó buli. Hétara híinoré endilla gorí video goittó de, endilla gorí video goittó de, híin eçé aintó. Hoçé? Amerikat óile Amerikat aitó, England óile England aitó, France óile France aitó. Aníyore baade héçe hodukkún zin niki organization asé, hétarare deháito. Hétarattú híin át goijja asé. Hétarare deháiyore dekkóne, añáráre video mazé añárar koume hondilla muhábbot gorér, eçé million million manúic ókkol, lak lak manúic ókkol, cót cót maincé añáráre muhábbot gorér de. Añárattún etaráre fala forer hén hoilé, añárattú de ehón de bajet de nái, tuáñra añáráre bajet do. Asan ói giyé né bajet faite? Belkul asan ói giyé. Toi hétara héçe doro goríbolla buli, tará zama, tará doro goríbolla buli, onotaráre zaiyóre uggúa bail dide. Héçe ar uggúa ki hoiyé hén hoilé, hóde fuaibá sual goijjé, gom sual goijjé. Héçe bútore Mog bagi hóde híba loiyóre añára boiçók goijjum, hotá hoiyúm. Tuñí hén nang hálla sual hálla goillá. Ze Mog bagi niki añárar maa boin, fodda dadda dóri nosol tu nosol dóri mani añára loiyóre, añára tará loiyóre behétor gorí táibolla sailé tará añárar lói ducmoni sáñte táke. Hé, en uggúa manúic ducmoni sáñte táke de manúic íbar lói óre tuñí hon hísafe gorí óre boi óre hotá hoibá? Hóde íba hoóde polotik ma bola. Polotik hoóde ki? Mani polotik hoóde íba duniyabi nezam. Ahérator nezam no. Ahérator nezamot óile honó uggúa kafer tuáñlla affan ói no faribó. Toi héndilla óile íbaré añáttu kafer nozorot saá foribó de ki no. Híbaré, kafer íbaré Islamor nozor loi óre só. Islamor nozor mani keén hoilé, híbar rastar mazé híbaré rakó, híbar ebadotor mazé híbaré ezazot do, híbar loi óre tuñí híbaré kafer buli óre barbar no dhahaiyó, muhálef no goijjó. Agor cé zodi íba muhálef óiye héen hoilé, tuñí íbar loi óre bicí fúciyar gorí táikko. Yá, añára honódin Arkanor Mogoré honó, hé, yián kala yián no hoilam, tarár ma bafor loi óre honó fezabodi no dilam, fuaindor loi fezabodi no dilam, maiyafuaindor izzotor loi honó añára honó tan tan no goillam. Toi taráttun hásot asé de tolla no ni, Allah Kuranor mazé ziyán niki hoiyé, kafer ín zetodin niki more iman no ane, hétodin foijjonto gumrai ma solibo de héen hoiyé de. Toi taráttun gumrai akol asé de tolla no ni óre, hé tará añáráre naforoti nozor loi óre sai óre, añárar ma, baf, beggúnoré naforotor nozor loi sai óre, gura fua faile mari félaiye, bura fua faile sibi félaiye, ma boin faile izzotoré luitte, hoicca fua faile héen hoilé mani taráttun ziyán ziyán mone hoó héen goijjé dóri ni. Kiyá? Taráttun onnán asé de, yáni ki kaferi sifot asé ni. Toi fua íbaye sual goijjé de yíanor mazé Thunginottún hoóde ki, hoóde íba hoóde planning. Endilla Thungin ete, manúic ete. Ar eta fáñsi dite gúngiye manúic íni. Allah de, Allah Rosulor sunnot de foroz hotá ekkán de no hoibo. No óiyo hoó, no óiyo hoibo, muúntu no hoibo, kiyólla? Nokolla hoór, etará Yurupor mazé asé, Yurupor mazé héndilla honó uggúa party híbaye insaniyot buli óre zubanottú niyala faribó, insaniyotoré modot gorí no faribó. Insaniyotoré hontará modot gorí faribó de? Yurupor há ziín niki manúic asé, tará be mani kessú bát no táile bát dibo, faní no táile faní dibo, hoor no táile hoor dibo, dabai no táile dabai dibo. Mogor lekin defai nezamor mazé hók loibolla buli hoiyóre tará híyanor mazé thíli óre hók íba loi no dibo. Etará innín Thungin tará hoói farir baade uddú e koumor muúntu aiyóre, añára koumor ham gorír buli hoiyóre koumoré gañrát ubá féladde zibá niki Mog ókkole sar. Keén? E Thungin taráttun akole solim nái de no ni, foittó bosór bosór honó uggúa noiya party banaibó. Noiya manúic uggúa aiccé niki, hétar loi join gorí óre amottor noiya party. Ar uggúa noiya manúic aiccé niki, mani muúntu uggúa noiya manúic aibó niki, híba ailé híba loi uggúa bañdíbo. Kiyólla? Etará eçe manúic join gorí no táke toó manúic nili zagói. Ziín niki imandar manúic asé, hétarattú molokor moot ailé, molokor mootor dhor ailé mokor, hétara hoóde ki añára añárar koumoré ekkán zodi bála hotá buzái no faillé Allah, Allah Rosulor, añára duniyabi hotá yó no buzáiyum buli nili zagói. Yá deikkó né Moulovi Wasaf, Mastor Dil Muhammod né naki Moulovi Muhammod, udangor toi zibá niki Moulovi sáb asé, Moulovi Wasaf. Mane, Moulovi Rohimullah, zibá niki mani lamba gunar Abul Kalamor zamai. Toi tuáñra cúndor zare oór gorí fúno manúic iínor. Manúic iíne eçé uçá foredde lidar keémottún, uçá foredde zimmadar keémottún, uçá foredde defai nezam keémottún, uçá foredde mani keén hoilé hár haliyot buzé de keémottún. Etará baár kultu aiyóre yá tuáñrar zaga hári loito sar. Cáyed mui yó hoói farom, tuáñrar keén hoilé, fuain cuain hóorot diyó de mani Amerikar mazé zamain tamain táibo. Toi hétara ki ki hoó, mui honó yián honó hoói honó no farom. Mogor lekin ekkán hotá asé, keén hoilé, etará zetará Thungin tará aiccé, etará tuáñrar futhú gín loiyóre eçé aní, etarár hodúkkun eçé organization bañdí diyé, mani meeting or mazé uçé de oinno oinno eçé. Aijja honó ar Rohingya koum buli honó dec inor mazé honó síra gorí honó dhouware de no. Hotá no buzó holla. Eçé oinno oinno koum ókkolor problem solution goríbar somot de, e añára Rohingya koum inor kissú de video tidiyo dahái faijjé hoilé mokkor, zeén niki ar uttú Thungine dahái fán. Keén? Sóna hóde siri féladde, sóna hóde mari féladde, buddhu hade féladde, engori Thungine sukor faní félai ere hudgun no hoó, heka Thunginore bout namor mazé media ókkole loi giyé goi. Kiyólla manúic ibá insaniyotor hotá hoór hoilé. Toi ehón de híba ede foóila híba yar 6 bosór agottún dahái faijjé de, noiya natina. Toi ehón íbaré maincé to naforot de, to maincé no, gorib gonda maa boin ende naforot goré de. Kiyólla etar namó Thungin, hamó Thungin. En hoiyóre. Toi zeto naforot zeto gorer, yá ete mani kenen hoile yá ete ehón Allar nozdikttú no dur ói giyói, bondar nozdikttú no furai giyói. Hétolla buli ore, etararó to maincé to fosóndo to no gore, yá etará noiya noiya manúic ókkol aní. Ze elakar mazé niki tarare maincé sini. Mogor lekin Allah Gofurur Rahim, toi noiya noiya manúic aní buli hono ham hono noiya óibo de no, ham hono furan óibo de no. Tarare to koum to dite to no, Allar nozdikttú to tará to dure, etará bondar hamottú no dure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.